Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ga, shi gaw anhte hpe galoi mung n kau da ai, nga nna Wa Sara Byin Francis tsun dat nga ai shiga. Wa Sara Byin Francis gaw lai wa sai bat na Angelus hta shi tsarung lung nga ai laman hta, shi hkum nan hkrum sha nga ai mahkrum madup ni hte shi hpe yu kalang jang nga ai lam gaw, nhtoi tu ai myit mada lam a kumla re ai hpe myit sawn sumru lu ai lam tsun lai wa ai. Bai ndai zawn re ai mauhpa hpraw nsam galai shai ai hta, Madu Yesu gaw shi hkum nan akyu hpyi ai lam hta myit yawng ap tawn da ai hte, shi a hkum hta na nhtoi htoi tu wa ai re lam hpe, Wa Sara Byin gaw anhte ni hpe myit sawn yu na matu tsun lai wa ai. Ndai lam hku nna Madu Yesu gaw shi a kasa ni a man e shi galaw dan ai lam a hpang hta makoi magap nga ai gaw n mu lu ai hku na, shi a n htum ai tsawra myit a nhtoi anhte hpe madun dan ai lam re ai hpe tsun lai wa ai. Bai Wa Sara Byin gaw ndai zawn re ai myi aru yu na lam gaw, shi hte rau machyi makaw hkrum nga ai ni hpe san jep ai ladaw hku re ai hpe e myit sawn sumru lu na matu, myit shadut ya nga ai lam re hpe tsun lai wa ai. Datu hta anhte a hkumhkrang n-gun gawng kya nga ai rai timung, ya na zawn, kamsham ai lam hta anhte shada da langai hte langai myit mada hkat ai lam, nhtoi kumla rai taw ai, tinang hkum tinang ap jaw ya ai, kyu hpyi ya ai hte tsawra nga ai lam ni kaw nna, anhte hpe kadai mung n mai pat shindang ya nga ai hpe tsun lai wa ai. Bai Wa Sara Byin Francis gaw, tsi rung ni hte yu gawn lajang nga ai shara ni hkan, nhtoi htoi tu nga ai, shagrit shanem dik ai hku nna, karum ya nga ai shara ni yawng hkan gaw, tsawra myit kumla re ai hpe madun da let, anhte marai hkum shagu hpe galoi mung n kabai da ai Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu saw shaga ai hte, anhte ni myit ru yawn hkyen nga ai ten, anhte a makau hta sa nga ai masha ni gaw, Karai Kasang a tsawra myit nsam anhte hpe shadan shadawn dan ya nga ai lam re ai hpe e tsun lai wa ai. Bai Wa Sara Byin Francis gaw shi a matu akyu hpyi ya nga ai ni yawng hte shi hpe e Gemelli kaw alak mi hku nna sa kawan ai ma ni hpe chyeju dum ai lam tsun lai wa ai. Wa Sara Byin Francis gaw anhte yawng hpe tsawra ai hte anhte yawng rau hkrum lu na matu myit mada nga ai lam hpe mung tsun lai wa ai. Nawku Hpung hte simsa lam a matu akyu hpyi ga, Wa Sara Byin gaw Angelus tsun shangut wa ai hta akyu hpyi ai lam hpe e myit sawn let, nambat langai hku nna mungkan ting a simsa lam a matu akyu hpyi ya ra ai, grau nna majan a majaw, jam jau jam hkau hkrum sha nga ai mungdan ni rai nga ai, Ukraine, Palestine, Israel, Lebanon hte Myanmar mungdan, Sudan hte The Democratic Republic of Congo ni a matu kyu hpyi karum ya na hpe tsun lai wa ai. Hpang jahtum hku nna rau sasana hkrun lam hkawm nga ai hte tatut hkrang shapraw galaw nga ai nawku hpung a matu akyu hpyi ya let e shangut lai wa ai lam, Vatican shiga htap hta shana da nga ai.